Гьанже, فإن يذهب بعقول الذين يسمع الغناء. Гьанже дов кечӀ-макъалалъул гӀенеккулеллъун ругел гӀадамал, гӀакълу чагӀил абулеллъун ругел чагӀи унел ругонани, жодор-жодор мазгьабалъул имам вугил, жодор мазгьабалъул имамасда нахърилълъунел ниж, нижер мазгьабалъул имамас хӀарам гьабуларил абулеб батананила. Гьанже гӀенеккила гьеб жиб-жиб мазгьабалъул имамас абулеллъун гӀенеккила гьанже. عند كل إمام من الأئمة الأربعة سماع الأغاني, кучӀдузухъ гӀенекки, فسق, фасикълъи бугин абуна. والتلذذ بها, гьеб кечӀ-макъалалъул, музыкалалъул лаззат, кеп боси, كفر, куфру бугин абуна. هذا قول أصحاب أبي حنيفة النعمان, Абу ХӀанифа имамасул асхӀабзабазул рагӀи буго гьеб. الغناء إنما يفعله الفساق, кечӀ-макъан гьабулила фасикъзабаз. عندنا, нилъеда аскӀоб. هذا قول مالك بن أنس، إمام دار الهجرة, Мадинаялъул имам, имам Маликил рагӀи бугила гьеб. Фасикъзабаз гьабулеб пиша бугил кечӀ-макъан абураб. Гьанже الغناء لهو مكروه, карагьаталъун бугеб, риххалалъун бугеб, цинги гӀададисеб жо бугила кечӀ-макъан, цинги يشبه الباطل والمحال, батӀула, букӀунареб, мекъаб жоялда жиб релълъараб абуна МухӀаммад ибн Идрис аш-ШафигӀи имамас, رحمه الله. الغناء ينبت النفاق, бижизабулеб абуна кечӀ-макъан في القلب, ракӀалда жаниб, ШафигӀияс. Дов имам АхӀмадица, إمام أهل السنة والجماعة. Гьанже, عباد الله، لو كان الغناء والمعازف, гьеб кечӀ-макъанги кьурди-хъатги, فيهما خير, дагьаб гӀаги лъикӀлъиялда жаниб букӀаравани, ونفع, мунфагӀат букӀаравани, وصلاح في الدين, диналъе маслихӀат букӀаравани, я дуниялалъе маслихӀат букӀаравани гьезда жаниб. لشرعه الله تعالى, Аллагьас гьеб шаргӀлъун, динлъун лъелаан. وأمر به, гьелдалъун амруги гьабилаан. وانتدب إليه, гьелдеги гьесизарилаан букӀарани, цо дагьабниги маслихӀатниги, мунфагӀатниги, хайрниги букӀарани диналъениги дуниялалъениги. وما دام لم يشرعه ولم يأذن فيه, жиндие изнуги кьечӀеб, шаргӀлъун жибги лъечӀелъун бугеб жо, فوالله ما فيه نفع, гьелъулъ мунфагӀат букӀунаро Аллагьас гьеб. ولا خير أبدا, киданиги абада лъикӀлъиги букӀунаро. وحسبنا قوله, нилъее гӀезе ккола Аллагьасул рагӀи, بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل, Аллагьас амру гьабула. بالعدل, гӀадлуялдалъун амру гьабула. ГӀадлу ккола ритӀухълъи, ращалъи, кӀалалъги, ракӀалъги, черхалъги гьабулелъун бугеб низамияб хӀалтӀи. والإحسان, лъикӀлъиялдалъунги. ИхӀсан щиб? Аллагь тӀаде балагьун ругел гӀадин, берцинго гьаби гьабулелъун бугеб Аллагьасул шаргӀ. وإيتاء ذي القربى, гӀагаразе, цинги целесун рахунал чагӀазе ургъел гьабун жо кьей, кколеб бакӀалда жо бацӀцӀин, магӀишаталъул, щамалъул, ризкъиялъул. وينهى, Аллагьас нагью гьарула, عن الفحشاء, къабихӀаб, сорокъаб жоялдасан, والمنكر, мекъаб жоялдасан, мункаралдасан, والبغي, къосиналдасан. يعظكم, нужее бицунеб бугила гьаб вагӀзалъулаб аят Аллагьас, لعلكم, хӀакълъунго нужеца, تذكرون, ракӀалде щвела абун, нуж гьенеккила абун, нужеда бичӀчӀила абун гьабулеб бугила инсе. Аллагьас рикӀкӀад гьариги, Аллагьас рикӀкӀад гьабулеб бугила. Гьанже Аллагьасул шаргӀлъун ккурал, шаргӀалъун Аллагьасул нухалде гӀагарги гьариги Аллагьас. БацӀцӀад гӀамал Аллагьас.